핵무기 타격으로 서울만이 아니라 워싱턴 지방까지 불바다로 만들 것입니다. 드브라탄 블레 타키가 왜리 눈 나후 블레. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Қазір біз GTA 5 онлайн ойынын әрі қарай жалғастырып жатырмыз. Менің қасымда Эдди Форбс, және де Дани Криал, Нұркелді, тағы да Марбас болды. Ассаламу алейкум, достар, қалайсыңдар? Мен Эддимін деп па... Эдди... Кеттік ал, рам басе рам. Болды ма бітті ма адамдар? Базар жоқ, Эддиден басқа адам жоқ сияқты олдық басын. Дани, қайықта Басық кетіп тұл айтпестер. Мынау не ақып кеттің ол сен? Даник сен үйтін не ағыла берме? Сен сүйшім ол ақып. Стар, Даник деген... Именно мені ғағу керек. Бұнау, кім ол зеленый машинадағы? Так, біреу жүгіріп барады. Давай. Мен. Мен Даник па деп ойлай ол. Өліп қалдың ба сөйтіп? Мен сияқты ол тұра. Ну, кому на усне был бумай дуэ? Сидер я на шеку ем. Чукет, ну, хай мачна, ну, кому? А это ну, харсыш, кого хай. Кому, и те джири. И те джирса? Шамай на дуэ. А, бол. Не, базажок тур. Ну, ты шер, ема. Ну, уляп тур, ну-ка, ади степ тур, деп, чукет ема, деп, ше. Еме, ну, уртен ватам. Иди, Ема, на жерде сенің жете аламын ғой, қара. Ема, четко, повезло, ема! Ема! Өлдім. Вообще өлдім ғой мен. Ал достар, енді екінші раунд бізде. Енді біз жүгіреміз. Біз қашамыз, достар. Қашыңдар, айтпесе көрмейсің. Инфосотка. Даник қасында кетіп баратыр. Йо, Даник. Машина жүрмейді. Эй, оң жағымен давай, оң жағымен. Эй, машина жүрмейді. Эй, де істі. Бірінші орын боламыз біз қазір, достар. Машина жүрмейді. Машина жүрмейді деймін. Эй, де шық. Капец. Жүрмейді ма, бізге жақсы болды. Машина жүрмейді, жүрмейді ма, екі сақты кейін. Эй, кім ол жерге секіріп кеткен? Мұр келді ғой. Давай. Тормыздар. Мұр келді, ем. Ем, а. Несен, я лағы жүрсің, братан? Мұр келді, брат. Лох братан ба, лох братан, де. Ем, а. Ем, а. Давай, қашамыз. Қаш, Даник, қайықтасын, давай, босай, десе. Артынам, жүгір. Бір түрлі қарта екен, базар жоқ қарта екен. Четко. Еме, жақындап қалын. Даник, сен де жерге қарай секіріп кеттің бұл жаңа? Жерге қарай бәше? Болды, түсінікті. Болды. Е, бір машина келетір, опасна. Ема! Кімді жылды мәсаған, Эдди минус. Ойбай, Даник пе ану кетіп баратыр. Қасып жүр, Эдди. Қалай қашамыз? Ема! Е, давай, хорошо. Кім, мен жалғыз өзім ойнап отырмын ғой, нечесін ау. Ана ковыты деген білесің ба? АФК шеттеп отқан. Ана менің ақтымаразық тимейтін бастамай жатып отырған білесің. Так. Ё-моё. Мен шығып алдым. Мен техникамды қолдан отыр, Эдди, красавчик, базар жоқ. Жаңа мен де сөйтіп барып өліп қалдым ба? Е, не ағып? Ой, мынау болмады. Е, давай, мен кішкене қалып менде. Йо! Сука! Ой, Эдди, өлді болды. Даник қана қалды. Дұрыс, екі, дұрыс. Ковыты деген ойнамайды, білесің деп. Марбас шығып кетті, сенсе. Жұрты, екі ғо. Марбас шығып кетті. Болды, мен секірдім, өлдім, короче, екінші раунды бастау. Ема, тупи деп екі раунды тұқпалды. Жерге лап баратырмен, болды. Ананы өлтіре сал.
Ема. База жоқ. Кем керек еді ме? Өлем мен ге қарап. Еди, мен қарап тұрсын ба, Еди? Я сен қарап тұрмын. Шақырасаңдар. Давай, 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 мочи его. Ты өлтіріп тайсын, давай, мыж жіберсе өзің барда, соған бар жарыл өлші. Мара шақырып. Марасын. Қанда шығып кетпесін. Йо, кім анау? Давай, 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 делай его. Беріңші уақыт, беріңші, не істейтін көрмейді да. Уақыт беріңдер. Өлтіре сал, шықтан, өлтіре сал, өлтіре сал, өлтіре, өлтіре, қаға қойып мұсын. Йо, easy peasy lemon squeezy дейсін ұрау. Міне достар, бізде үшінші раунд басталып жатыр, енді бәрі четко болатын шығар деп ойлаймын. Нұргелді, давай, басында секіріп кетпеш, по-братски, Нұргелді. Секірме, секірме. Давай, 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 біз... Даник, давай, быстрее, давай, кет. Дұрыс, үшке үш мені, үшке үш кет отыр, үшке үш мені, дұрыс, дұрыс, дұрыс. Жаңа біреу кіріп отыр. Давай, топи, топи тетейік, давай. Күнішке орай, қайтадан кіреді бірақ. Марбас, марбас. Эди деген читер бар просто, ема машина чек. БАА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 А ну гүлбан. Да, давай, давай, давай. Қаз айрамыз, айрамыз біреудің басына тигіземіз қаз. Жостко. Лайықтан, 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 лайықтан. Давай, давай, давай. Кімді өлтірдіңдер? Мә, почти өлейін деп қолдану. Бескейлер, бескейлер алды. Бескейлер. Қазір, қазір жетіп аламыз, достар. Давай, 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 жүгіреміз, достар, жүгіреміз. Отыл керек болмайды, ева, давай, давай, давай. Ана жақта біреу кетіп барады, соған қаз жетіп аламыз. Жетіп барады. Нұргелді, Нұргелді ол, Нұргелді. Ой, ой, ой. Нұргелді, мен саған сенемін. Давай, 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 четко, четко. Йоу, май жерге лак кеттім мен, достар. Қаз, жетіп аламыз, жетіп аламыз. Асында, асында олар, асында. Бізге тездетіп кетіп қалу керек мен жерден, достар. Тездетіп, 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 тездетіп кетіп қалу керек. Үшіне шығам, үшіне шығам. Араларды көріп атырым, сендерді көріп атырым, көріп атырым. Біреуді қазір, Ема, телепорт. Жәрі қалында, достар, қорқы жатырым, қорқы жатырым. Бәрі қорқынышты бұл жетті. Қазір жетті аламыз. Ана жақта секіріп атыр, секіріп атыр, секіріп атыр. Тай! Давай, давай, давай. Сары машинада жүрген кім ол? Сары машинада? Мен, мен, мен. Бәсе, сен бәрін қағайын деп жүрсің. Встречай! О, кім ол нау? Біреу ғылады, біреу ғылады қазір, мұжамыз. Үшіне шықпай ма не? Кім? Ема! Даник! А, нерден қалай үшіне шықтың сен, Даник? Мен, не, жерге түсіп кеттің де айналып келдім о. Е, әрқші, күлесе. А, болмай ма не? Даңғырандар, даңғырандар. Ема, давай, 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 давай. Кім өлді аяқта? Кім өлді? Сонда бұл әдей сол үшін ба, давай, ена, кофт қалды. Не саған базар жоқ. Кім қалды, кім қалды? Әні, кофт келім, трюбеде жүрген бала. Так. Кім сонда әнерден шымен өте алмай ма, Даник? Ол бұл красавчик, красавчик. Өлтірді. Хорош! Ұтылды болдық, біз ұтылдық, ойын бітті. Достар, бізде келесі раунд басталды, енді біз қағамыз, машина нормальный оталатын шығар деп ойлаймын. Эди деген читер арғары кетіп қош, бірақ кесе жүгіріп кетсін. Давай, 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 өтіп бідейік бірінші, давай, жүгіріп. Давай, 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 Даник кім бірінші, давай, жүгіріп сол. Оталды, оталды, асыла түспе, асыла түспе. Даник, давай, кім бірінші, давай, чарсасын ба? Қатчы күресін ба, Даник? Ооо, ков түсіп кетті ау. А, дұрс, дұрс. Ооо, давай, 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 шығындар. Е, аналар келетір ме? Қағамыз, қағамыз. Ай, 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 нормаль, нормаль. Давай, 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 давай. Давай, тез, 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 тез. Е, красавчик, красавчик, красавчик. Жүгір, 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 жүгір. Почти, база жақ, почти. Ема, Гүлбан, кім ол бірінші Рамвасеранге болып кетіп баратқан? Так, наяқта біреу шығып бар. Е, нормаль, нормаль, нормаль. Кеттік, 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 кеттік. Давай, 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 секір, секір, секір. Ааааа! Кімді қақтым? Е, бәрі тірі қалды ғой, анам, бәрі тірі қалды ғой. Ой, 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 қылайын деп қалдым. Ема! Е, базар жақ, базар жақ, тірі қалдым, тірі қалдым. Жымды істелінген, соғатын жер, жымды істелінген екен. Ой, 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 секірме, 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 пожалуйста, пожалуйста. Ема, сенді қалай, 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 е? Мұқтысындар ғой, е? Өлмейсіндер қанша? Ой, секірме. Уф, уф, уф. А, бізде біреу өліп қалды. Базар жоқ, ема. А, жоқ, сендерде өліп қапты ғой. Так. Әңгіме жоқ. Так, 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 так. Давай, соңына кетіп бара жатыр ғой, бізді айырып отыр ғой, конкретно. Ео, мынау қиын ғой. Ааа! О! Е, қағуым керек еді ғой, е! Нечесін анау? Нечесін анау? Мене, осы қағуым. О, қара мінді тұрмыз. Бамба лейлар. А, өлді ма, өлді ма? Вы раз пришли.
Ё-моё, достар. Жёсткий. Ана жақ қиындау екен. Не, ана жақ қиындау, действительно. Ана жақ қалай өтеді, мен түсінбеймін вообще негіз. Так, 5-ші раунд, достар, 5-ші раунд. Кімге егер видео ұнаса, достар, лайк басып, коммент жазып отырыңдар каналға, достар. Видео қызық болатса, плюсик басып. Не үшін жүгіріп кетті? Стример емес, плюс басыңдар, көп плюс басыңдар. Тоқта, мен машинам жүрмей қалды, достар. Машина жүрмей атыр ғой? Мені жүркет. Красава. Келе жатып, тұрламыз, жүктер, тұрламыз. Ой, ема, кім жұлып өтті? Марваз дейміз. Ема, 5 киллер жұлып өтті. Давай, кремді, сары машина тұр, сары кім сары? Таник ба? Мен гиттар дұрсын. Қа, блин, өте мой қалдым. Екінші машина келді. Давай, жүгіреміз. Так, как же это вам? Давай, жүгіреміз. Оооо, тормоз деп қойды, өз айырып баратыр. Қарап отқанды жоған, айтайын беше. Давай, жүгіреміз. Так, как же это вам, достар? Ема. Тіреліп қолдым. О, ерде минус. Да, ну гүл. Эй, ема, кім олна маған тиін деп қойған? Мен ғой, Даник. Жосткий. Достар, 20 минут өту керек қой, мені қараңыздар, достар. 20 минут өту керек, әйтпесе өту мүмкін емес бұны. Давай, жүгіреміз, неге кіреміз. Давай, секіреміз. Стрипчай! Ема, почти. Е, құлақ бетті оны. Бәрі, біз ұттық ба? Е, базар жоқ. Ема. Ема, ұттық ба не? Бітті ма не ойын? Бітті. Ема. Ұттық ба, қалай е, мен алды артқа қарай жүру керекет. Қалай базар жоқ. Е, аңғарасындашы, достар, мен мынау адамын, мына жақта мен отырмын. Шашын жынды. Достар, егер сендерге бүгінгі видео ұнаса, және де егер GTA ойынан видеосын шықсын деп қаласаңдар, видеоға лайк басып, және комментарий қалдырып кетіңіздер. Келесі рет кездескенше.